Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, apela ba povu tomak labele halo movimentu iha loron akontese fenómenu eklipse solár ou loro-matan nakukun totál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo. Avizu husi PNTL ba povu timoroan tomak. Iha dia 20 de abril de 2023, sei mosu fenómenu astronomia iha Timor-Leste kona-ba eklipse solár totál ou gerhana matahari totál ne'ebé sei mosu iha ita-nia rai Timor-Leste. Ne'e husu ba sidadaun tomak atu kumpre i mantein. Husu ba komunidade tomak lalika pániku tanba ne'e fenómenu astronomia naturál. Haree, evita haree ba leten bainhira rai nakukun tanba sientistas no profisionál saúde sira hatete katak roman ultravioleta bele estraga retina matan no kauza matan aat maske uza ókulu oinsá de'it. Dia 20 de abril de 2023, polísia sira hotu sei hamriik iha loron estrada hodi limite movimentu transporte sira, hanesan karreta no motorizada sira. Ba operadór aéreu, navius no operadores relevantes sira atu konsidera aas vida umana pasajeiru sira-nian bainhira eklipse solár totál ne'e akontese. Iha oras tuku 10 dadeer ba leten, bainhira besik eklipse solár ou gerhana matahari, polísia sira sei hapara ema sira ne'ebé halo viajen iha estrada tanba bele hamosu insidente tránzitu ou prejudika vida umana ema nian. Durante rai nakukun, autoriza de'it ambulánsia, bombeirus, polísia, F-FDTL mak bele hala'o movimentu, a não ser iha kazu emerjénsia ruma, ou exetu kazu emerjénsia ruma. Kuidadu ita-nia an ho oan sira nune'e bele proteje ita-nia oan sira-nia matan. Karik iha kazu emerjénsia ruma, kontaktu polísia, ambulánsia hodi hetan ajuda. Ba ita-boot nia kooperasaun, ho ita-boot sira-nia kumpre ba avizu ne'e, husu para ita hotu bele dada liután para hatuir i kumpre ba avizu ne'ebé mak Polísia Nasionál fó sai. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba povu tomak atu hakmatek iha fatin durante akontese eklipse solár. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.